Tous les peuples battez les mains, acclamez Dieu en éclat de joie. Alléluia. Tous les peuples battez les mains, acclamez Dieu en éclat de joie. Alléluia. Que Dieu nous prenne en grâce et nous bénisse, faisons-lui ressortir sa face. Seule la terre en connaîtra tes voies, parmi toutes les nations ton salut. Tous les peuples battez les mains, acclamez Dieu en éclat de joie. Alléluia. À toi Dieu la louange des peuples, unanime la louange des peuples. Que les nations jubilent et chantent, car tu juges le monde avec justice. Tous les peuples battez les mains, acclamez Dieu en éclat de joie. Alléluia. Tu juges les peuples en droiture, sur la terre tu gouvernes les nations. À toi, Dieu, la louange des peuples, unanime la louange des peuples. Tous les peuples battez les mains, acclamez Dieu en éclat de joie. Alléluia. La terre a donné son produit, Dieu notre Dieu nous bénit. Que Dieu nous bénisse et qu'il soit grand de tous les lointains de la terre. Tous les peuples battez les mains, acclamez Dieu en éclat de joie. Alléluia. À toi, Dieu, la louange des peuples, unanime la louange des peuples. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Tous les peuples battez les mains, acclamez Dieu en éclat de joie. Alléluia. Hymne acatiste, page 333, strophes 17 à 20. Réjouis-toi, épouse inépousée. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Réjouis-toi, épouse inépousée. Alléluia, Alléluia,
Psaume 30. Louez et bénissez mon Seigneur, rendez-lui grâce et servez-le en grande humilité. En toi, Seigneur, j'ai mon abri, sur moi pas de honte à jamais. En ta justice, affranchis-moi, délivre-moi, tends l'oreille vers moi, hâte-toi. Sois pour moi un roc de force, une enceinte de rempart qui me sauve. Mon rocher, mon rempart, c'est toi, pour ton nom, guide-moi, conduis-moi. Tire-moi du filet qu'on m'a tendu, car c'est toi ma force. En tes mains je remets mon esprit, c'est toi qui me rachètes, Seigneur. Dieu de vérité, tu détestes les servants de vaines idoles. Pour moi, je suis sûr du Seigneur, que j'exulte et je vis dans ton amour. Toi qui as vu ma misère, connu l'oppression de mon âme, tu ne m'as point livré à l'ennemi, tu as mis au large mes pas. Pitié pour moi, Seigneur, l'oppression est sur moi. Le cœur me ronge les yeux, la gorge et les entrailles. Car ma vie se consume en affliction et mes années en soupir. Ma vigueur succombe à la misère et mes os se rongent. Tout ce que j'ai d'oppresseur fait de moi un scandale. Pour mes voisins, je ne suis que dégoût, un effroi pour mes amis. Ceux qui me voient dans la rue s'enfuient loin de moi. Comme un mort oublié des cœurs, comme un objet de rebut. J'entends les calomnies des gens, qu'elle de tous côtés. Ils se groupent à l'envie contre moi, complotant de m'ôter la vie. Et moi je m'assure en toi, Seigneur, je dis c'est toi mon Dieu. Mets ton son dans ta main, délivre-moi des mains hostiles qui s'acharnent. Sur ton serviteur, fais luire ta face, sauve-moi par ton amour. Pas de honte sur moi qui t'invoque, honte sur les impies. Aux enfers qu'il reste muet, silence aux menteurs. Eux qui parlent du juste insolemment, avec superbe et mépris. Rendons gloire au Père de Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Louez et bénissez mon Seigneur, rendez-lui grâce et servez-le en grande humilité. Quelle est grande, Seigneur, ta bonté. Tu la réserves pour qui te craint. Tu la dispenses à qui te prend pour abri. Par son Fils d'Adam, Dans le
secrets de ta face, tu les caches. Loin des intrigues des hommes. Tu les mets à couvert sous la tente. Loin de la guerre des langues. Bénis le Seigneur qui fit de moi des merveilles d'amour. Et moi je lisais en mon trouble. Je suis ôté loin de tes yeux. Et pourtant quand je supplie, tu m'écoutes. Quand je crie vers toi, Aimez le Seigneur tous les siens. Il garde ses fidèles. mais le Seigneur rétribue avec usure celui qui fait l'orgueilleux. Prenez cœur, prenez courage, vous tous, qui espérez le Seigneur. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, Père, les siècles des siècles. Amen. Louez et bénissez mon Seigneur. Rendez-lui grâce et servez-le en grande humilité. Psaume 149. Alléluia, chantez au Seigneur un chant nouveau, sa louange en l'assemblée des siens. Joie pour Israël en son auteur, et pour Sion et l'Église en son roi. Louange à son nom par la danse, pour lui jeu de harpe et de tambour. Car le Seigneur se complète en son peuple. De salut il parle les humbles. Les siens jubilent de gloire, ils acclament depuis leur place. Les éloges de Dieu en pleine gorge. Après demain l'épée tranchant. Pour exercer sur les peuples vengeance, infliger aux nations le châtiment. Pour lier le chef des rois. D'entrave de fer les glorieux. Leur appliquer la sentence écrite. Gloire en soit à tous les siens. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles. Amen. Louez et bénissez mon Seigneur. Rendez-lui grâce et servez-le en grande humilité. Cantique d'Isaïe, page 297. Ô Jérusalem battue par les vents, tu étais inconsolé, mais voici, je vais cimenter tes pierres et poser tes fondations sur des saphirs. Je ferai tes créneaux de rubis et tes portes de cristal. Je construirai tes remparts en pierres précieuses et tasserantes. Tous tes fils seront instruits par le Seigneur, grand sera leur bonheur. Tu seras fondé sur la justice,
à l'abri de l'oppression. Tu auras puni la crainte, tu seras à l'abri de la terreur. Elle ne t'approchera plus, qui s'attaque à toi sera détruit. Aucune arme fabriquée contre toi ne saurait réussir. Toute langue levée contre toi, par toi sera confondue. Elle sera le nom de mes fils, et elle aussi la justice. Car c'est de moi qu'elle vient, parole du Seigneur. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite dans nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. De Saint Jean Chrysostome au IVe siècle, la parole de l'ivraie. C'est la méthode du diable de mêler le mensonge à la vérité et de lui en donner l'apparence et la couleur pour mieux tromper les âmes simples et faciles à séduire. Voilà pourquoi dans la semence jetée par l'ennemi, notre Seigneur ne parle que de l'ivraie qui ressemble beaucoup au blé. Ensuite, il indique comment l'ennemi s'y prend, pendant que les gens dormaient. Voilà le grave danger que courent les responsables de l'Église à qui la garde du champ a été confiée. Ce danger, d'ailleurs, ne menace pas seulement les chefs, mais aussi tous les fidèles. Cela nous montre aussi que l'erreur vient toujours après la vérité. Les faux prophètes viennent après les vrais. Le Christ nous dit cela pour nous apprendre à ne pas nous endormir, à vivre dans une grande vigilance. C'est pourquoi il dit dans un autre endroit, « Celui qui aura tenu bon jusqu'au bout, celui-là sera sauvé. » Considère maintenant le zèle des serviteurs. Ils veulent arracher l'ivraie tout de suite. Même s'ils manquent de réflexion, cela prouve leur sollicitude pour le bon grain. Ils ne recherchent qu'une chose, non pas tirer vengeance de celui qui a semé l'ivraie, mais sauver la moisson. Que répond le Maître ? Non, pas encore. Admirable réponse qui interdit les guerres, la violence, l'effusion du sang pour la cause de l'Église. Oui, il faut épargner la vie des hérétiques. Autrement, on allumerait partout des guerres et des divisions sans cesse. Attendez le moment favorable. Patientez, car peut-être qu'ils sortiront des ténèbres de leur erreur et d'ivraie deviendront pur froment. Si vous l'arrachez maintenant, vous nuirez à la moisson en arrachant ceux qui pourront changer et devenir meilleurs.
n'est-ce pas du bon grain que tu as semé dans ton champ? Le Seigneur soit avec vous. Évangile de Jésus-Christ selon saint Matthieu. Jésus proposa à la foule une autre parabole. Le royaume des cieux est comparable à un homme qui a semé du bon grain dans son champ. Or, pendant que les gens dormaient, son ennemi survint. Il sema de l'ivraie au milieu du blé et s'en alla. Quand la tige poussa et produisit l'épi, alors l'ivraie apparut aussi. Les serviteurs du maître vinrent lui dire : « Seigneur, n'est-ce pas du bon grain que tu as semé dans ton champ ? D'où vient donc qu'il y a de l'ivraie ? » Il leur dit : « C'est un ennemi qui a fait cela. » Les serviteurs lui disent : « Alors, veux-tu que nous allions l'enlever ? » Il répond : « Non, de peur qu'en enlevant l'ivraie, vous n'arrachiez le blé en même temps. Laissez-les pousser ensemble jusqu'à la moisson. Et au temps de la moisson, je dirai aux moissonneurs : enlevez d'abord l'ivraie, liez-la en botte pour la brûler. Quant au blé, rentrez-le dans mon grenier. » Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il suscite une force de salut dans la maison de David son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, c'est autrefois ce prophète. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il s'élève avec nos pères et souvenir de son alliance sainte. C'est louange à notre Père Abraham, de nous donner qu'affranchis de la crainte et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Et annoncera à son peuple le salut en rémission de ses péchés. À l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut, ceux de la ténèbre, qui gisent dans l'ombre de la mort, et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite dans nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Ô Dieu saint, ô Dieu fort, saint et mortel,
Comme nous l'avons appris du Sauveur et selon son commandement, nous osons dire... Sois favorable à tes fidèles, Seigneur, et multiplie les dons de ta grâce. Entretiens en eux la foi, l'espérance et la charité, pour qu'ils soient attentifs à garder tes commandements. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Bénissons le Seigneur.